Hallelujah. Nyɔŋmɔ duromɔ naa ŋmɛnɛ wɔmiije nikanemɔ hee shishi, ni wɔbaakane kɛjɛ Abɛi, aloo Proverbs. By God's grace, today we are starting a new series. I will be reading Proverbs. God bless you for listening. Abɛi, klɛŋklɛŋ yitso lɛ, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 7. Abɛi ahe sɛɛnamɔ. Israel maŋtsɛ Solomon, David bi lɛ, abɛi nɛ. Abɛi nɛɛ tsɔɔ mɔ nilee, ni amɛhaa mɔ naa tsɔsemɔ. Amɛhaa mɔ nuɔ wiemɔi ni jwɛŋmɔ yɔɔ mli ashishi faŋŋ hu. Amɛhaa mɔ leɔ nii, eleɔ nɔ ni ja, ni eleɔ anɔkwayeli. Abɛi nɛɛ tsɔɔ mɛi ni nako jwɛŋmɔ lɛ hiɛtɛɛ, ni amɛtsɔɔ oblanyo hu nilee kɛ jwɛŋmɔ. Nilelɔ hu nuɔ, ni ekaseɔ nii efataa enilee he. Amɛhaa mɔ ni nuɔ nii ashishi hu leɔ ŋaa. Ebaanu abɛi kɛ wiemɔi ni amɛshishinumɔ wa, kɛ nilelɔi awiemɔi kɛ amɛjenui ashishi. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 7 kɛyashi kuku ni ji 19. Ŋaawoo kɛha oblahii. Nilee fɛɛ shishijee ji Yehowa gbeyeishemɔ, shi kwashiai gbeɔ nilee kɛ tsɔsemɔ he guɔ. Mibi, bo otsɛ tsɔsemɔ toi, ni kaashɛ mla ni onyɛ woɔ bo lɛ ofɔ. Ejaakɛ nomɛi ji anunyam akekre ni fi oyitso, kɛ kɔsɔŋkɔsɔ ni kã okuɛ. Mibi, kɛji eshafeelɔi miilaka bo lɛ, kaakpɛlɛ. Kɛji amɛkɛɛ bo akɛ, ba wɔtee, ni wɔyawo mɔ ko antɛo, ni wɔyawo mɔ ko la ni efeko nɔ ko fɔŋ ko kaa yakatswaa lɛ, kaakpɛlɛ. Kɛji amɛaakɛɛ bo akɛ, ha wɔmii amɛ hiɛkãalɔi, tamɔ bɔ ni gbohiiaje miiɔ mɛi emuu, aloo tamɔ akpelekeɔ shi aboteɔ gbonyobu mli, ni akuuu sɛɛ abaaa dɔŋŋ lɛ. Kɛji amɛaakɛɛ akɛ, no wɔɔna nibii srɔtoi wɔwo wɔshiai amli obɔbɔɔbɔ lɛ, kaakpɛlɛ. Kɛji amɛaakɛɛ akɛ, bo lɛ okɛ ohe abɔ wɔhe kɛkɛ, wɔ fɛɛ wɔɔto fotro kome, ni nɔ ni wɔɔna lɛ, wɔɔja lɛ pɛpɛɛpɛ lɛ, kaakpɛlɛ. Mibi, okɛ nɛkɛ gbɔmɛi akabɔ, tsi ohe kɛjɛ amɛhe kwraa. Gbɔmɛi ni tamɔ nɛkɛ lɛ, amɛhe yɛ oya kɛ efɔŋfeemɔ, amɛhe feɔ oya kɛ lashishwiemɔ. Eji yaka nɔ ko feemɔ akɛ aaatsɔ loofɔlɔ tsɔne be mli ni eekwɛ. Nɛkɛ gbɔmɛi lɛ, amɛ diɛŋtsɛ amɛhe tsɔne amɛtsɔɔ lɛ. Amɛwoɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛwala antɛo. Mɛi fɛɛ ni shɔɔ nii ekaa naa yɛ mɛi adɛŋ lɛ, bɔ ni amɛnaagbee tamɔ nɛ. Nɔ ni amɛkɛ hiɛkɔɔ diɔ sɛɛ lɛ, no nɔŋŋ gbeɔ amɛ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 20 kɛyashi 33. Nilee miitsɛ kwashiai. Bo toi, nilee miibolɔ waa yɛ blohuiaŋ, ni ewo egbee yɛ jaji anɔ. Ebolɔɔ yɛ maŋ lɛ agboi lɛ anaa, kɛ he fɛɛ he ni mɛi ebua amɛhe naa kutuu yɛ. Ao, nyɛ mɛi ni nyɛjwɛŋmɔ naa waaa, mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ nyɛaahiɛ nyɛkwashiafeemɔ nɛɛ mli kɛyashi? Ni mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ kwashiai hu aaanyɛ nilee kɛyashi? Kɛji mikã nyɛ lɛ, nyɛboa toi. Naa, mafɔse mimumɔ mawo nyɛmli, ni maha nyɛyoo minilee wiemɔi lɛ hu. Mitsɛ nyɛ, ni nyɛbooo mi toi. Mikpa miniji amli, ni mɔ ko mɔ ko mɔɔɔ mli. Miŋaawoo lɛ hu, nyɛkwa fɛɛ, ni nyɛbuuu mikãmɔ lɛ. No hewɔ lɛ, mi hu nyɛmanehulu mli lɛ, maŋmɔ nyɛ. Ni kɛji gbeyei nɔ ko ba lɛ, maye nyɛhe fɛo. Kɛji tsuifaa nɔ ko batua nyɛ tamɔ ahum, ni nyɛmanehulu te shi tamɔ lasuogbele, ni kɛji hejaramɔ kɛ tsuiyeli ba nyɛnɔ lɛ, no mli lɛ nyɛaatsɛ mi, shi mihereŋ nɔ. Nyɛaatao misɛɛ gbɛ kpɛkpɛɛkpɛ, shi nyɛnaŋ mi. Akɛni amɛsumɔɔɔ nilee, ni amɛsheee Yehowa gbeyei, asaŋ akɛni amɛsumɔɔɔ ŋaa ni miwoɔ amɛ lɛ eko eko, ni amɛgbe mikamɔ lɛ fɛɛ he guɔ hewɔ lɛ, nɔ ni amɛdu lɛ, no yibi amɛaakpa, ni ŋaa ni amɛtotoi lɛ he sɛɛ amɛaana. Mɛi ni jwɛŋmɔ naa waaa kpaleɔ kɛjɛɔ nilee he kɛyaa nɔ kroko he, ni no nɔŋŋ gbeɔ amɛ. Ni jwɛŋmɔ ni kwashiai jwɛŋɔ akɛ amɛyɛ shweshweeshwe lɛ, no nɔŋŋ kpataa amɛhiɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni boɔ mi toi lɛ, eeehi shi shweshweeshwe. Ehe aaajɔ lɛ, ni esheŋ efɔŋko gbeyei. Hallelujah. Abɛi, yitso 2, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Nilee he nyɔmɔwoo. Mibi, mɔ miwiemɔi lɛ amli, ni okɛ mikitai lɛ ato. Ba otoi shi oha nilee, ni oto otsui shi oha sanesɛɛkɔmɔ. Mibi, fo otsɛ nii asɛɛyoomɔ, ni odi nii ashishinumɔ sɛɛ. Taomɔ nilee sɛɛ gbɛ tamɔ ataoɔ jwetri aloo jwetri ko ni akɛtee. No dani oonu Yehowa gbeyeishemɔ shishi, ni oona Nyɔŋmɔ he nilee. Ejaakɛ Yehowa haa aleɔ nii, edaaŋ nilee kɛ nii ashishinumɔ jɛɔ. Ehaa jalɔi leɔ nii jogbaŋŋ, ni eji tsɛŋ ha mɛi ni yɔɔ jeŋba kpakpa lɛ. Ebuɔ jalɔi ajalɛ saneyeli he, ni ebaa emɛi krɔŋkrɔŋi lɛ agbɛi ayi. No dani obaanu jalɛ kɛ jalɛ saneyeli kɛ anɔkwayeli kɛ nɔ ni ji jeŋba kpakpa shishi, ni obaana jwɛŋmɔ, ni nilee baaha osusuma mii ashɛ ehe. Jwɛŋmɔ aaabaa oyi, ni nii ashishinumɔ aaabu ohe. Eeejie bo kɛjɛ jeŋba fɔŋ gbɛ nɔ, kɛaajɛ mɛi ni wieɔ yaka wiemɔ adɛŋ, kɛ mɛi ni ekwa jalɛ gbɛi ni amɛyanyiɛɔ dujiaŋ gbɛi anɔ lɛ. Eeejie bo kɛjɛ mɛi ni nyaa efɔŋfeemɔ he, ni amɛmli filiɔ amɛ yɛ nɔ fɔŋ feemɔ he lɛ adɛŋ. Eeejie bo kɛjɛ mɛi ni amɛgbɛi ekɔdɔ, ni amɛbaaa amɛjeŋ jogbaŋŋ lɛ adɛŋ. Nilee baajie bo kɛjɛ yoo ni bɛ jeŋba dɛŋ. Nilee baajie bo kɛjɛ maŋsɛɛ yoo kɛ enaa dɔkɔbii lɛ dɛŋ. Eeejie bo kɛjɛ yoo ni ekwa eblayiaŋ wu, ni ehiɛ ekpa kpaŋmɔ ni ekɛ lɛ kpaŋ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ nɔ lɛ dɛŋ. Nɛkɛ yoo lɛ, ewe lɛ gbele gbɛ ni. Egbɛi fɛɛ anaa ka kɛmiiya gbohiiaje. Mɔ ko mɔ ko eyaaa eŋɔɔ, ni eku esɛɛ eba pɛŋ. Wala gbɛ bɔɔ mɔ lɛ. No hewɔ lɛ, kasemɔ mɛi kpakpai ajeŋba, koni ojeŋba atamɔ jalɔi anɔ. Ejaakɛ mɛi ni ja lɛ, amɛaahi shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mɛi ni hi kɛwula shi lɛ ji mɛi ni aaashwere yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi yiwalɔi lɛ, aaafolɔ amɛ kɛaajɛ shikpɔŋ lɛ nɔ ashwie, ni kutumpɔfoi lɛ, aaafamɔ amɛ kɛ amɛshishifai kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Hallelujah.